Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Noj qab nyob zoo tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, tos txais nej sawv daws rov qab los mus koom mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Los sib ntsib nyob rau ntu xov tooj cua hais xov xwm hnub no kuj ncaj rau hnub vas as khas hnub tim 2 lub 6 hlis xyoo 2026, thiab kuj hom txwm rau lub 7 hli nqig ob nyob rau hnub no lawm. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, sij hawm caij nyoog mus ceev kawg nkaus li. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav ua yam twg los yuav tau sib cog npaj nrawm nroos mus kom cas cuag lub caij lub nyoog. Tshwj xeeb nyob rau ntawd kuj yog kev cog txhiab laj txhiam xwm, ua li cas kom tau txais txiaj ntsig zoo los peb yuav tau sib cog npaj mus kom raws li lub caij lub nyoog. Sawv ntawm kev npaj maj raws lub luag hauj lwm, kev cog txhiab laj txhiam xwm npaum li twg los nco qab ntsoov hais tias peb tej me tub me nyuam cov uas tab tom sam sim yuav xeem nyob rau qib mos 4 thiab mos 7 no, nyob rau lub 6 hlis no kuj yuav tseem yuav pib xeem thiab xwb. Yog li ntawd yus cov ua niam ua txiv los yuav tau sib cog los qhia ntaub qhia ntawv rau yus tej me tub me nyuam, es kom to ntaub to ntawv. Kev xeem ntaub xeem ntawv nyob rau phaj hias thib ob ntawm cov mos 4 thiab mos 7 los thiaj li yuav tau txais txiaj ntsig zoo. Qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau kev xeem ntaub xeem ntawv ntawm peb tej me tub me nyuam. Dhau ntawm kev xeem ntaub xeem ntawv, nco qab ntsoov hais tias lub caij no yog lub caij ntuj qhib tshiab ntuj los los nag lawm, yuav mus ua yam twg los yuav tau sib cog xyuam xim ceev faj. Niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, hnub no peb yuav muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws coj los tshaj tawm pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog li txij no mus peb ho sib cog los mus mloog xov xwm ua ke. Les khas thib kas loj koom rau kev cog ntoo, hnub cog ntoo heej xaj thiab hnub me nyuam yaus xam kus. Peev xwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom Pas Tis Vas Laus koom nrog rau hwm tsav qoob loo xyoob ntoo thiab txheej xwm Pos Vij hauv tuam ceeb Vias Cas tau tsa koom txoos kev cog ntoo nyob rau zim txwv kev nqaum paj nqaum nruas hnub cog ntoo heej xaj tig los puv yeeg 46 xyoo thiab hnub me nyuam yaus xam kus, uas yog tsav sawv nyob rau hnub tim 1 lub 6 hli nyob rau ntawm tsev kawm Pab Thum Xum Npus Vias Khas, zos Vias Khas, moos Xim Khoj Tab Npoos, hauv tuam ceeb Vias Cas. Tuaj koom rau zaum no muaj yawg Thoos Lus Xim Xus Lis, les khas thib kas loj tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab thiab cov pwm tsav lwm pwm tsav, nrog rau qhab nab kam tsam coj hauv tuam ceeb Vias Cas, tub coj xwm, xib fwb kawm qhia ntawv, tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv sawv daws koom rau koom txoos kev cog ntoo zaum no. Nyob rau koom txoos zaum no yawg Xub Lib Nyas Kiaub Phis Las Voos, lwm les khas qhab nab npaum li has ngas tub ntxhais hluas zej tsoom Pas Tis Vas Laus tau hais tias no kuj yog txhawm rau nthuav txav nab nyob npais phiaj xwm kev txhim kho thiab mab tib ntawm rooj ncua lug uas yog pom txog rau kev txhim kho thiab kev txhawb tshooj, kev kawm paub rau txhua txhia leej neeg, txhawm rau peb leej tib neeg kom sawv daws ho sib cog ua tswv cuab rau ntawm kev pov hwm txog rau txheej xwm nroj tsuag xyoob ntoo, kev tu saib xyuas tej me tub me nyuam, txhawm rau kom muaj lub dag zog khov kho, tsis txhob mus rau tej kev quas yeeb quas tshuaj, yuav tsum rau siab mus rau phab kev kawm txuj kawm ci. Ua ke nrog rau no yuav tau xyaum kom peb leej tib neeg muaj kev kawm muaj kev paub txog rau phab kev txuag pov hwm tej nroj tsuag xyoob ntoo, cog xyoob ntoo, thiab muab kev qhia paub rau me nyuam yaus txhua txhia leej kom lawv muaj kev paub txog rau phaum neeg tshiab, kom sawv daws sib cog muab kev txhim kho txog rau ntawm phab kev cog xyoob cog ntoo, pom txog rau xyoob ntoo muaj txiaj ntsig tseem ceeb txog rau kev ua neej nyob thiab kev txhim kho phab xes thas kiv sim neej mus raws li xim ntsuab thiab kom nyob ntev dhawv mus lawm yav tom ntej. Ua ke nyob rau zim txwv kev cog ntoo li tau hais los no, yawg Thoos Lus Xim Xus Lis, les khas thib kas loj tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws Laus nrog rau nws sev niam tab cuab thiab yawg Thoo Xav Lis Mas Noj Mej, lwm pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav kev kawm ntaub ntawv thiab kam thiab kis las, nrog rau tsoom pwm tsav lwm pwm tsav kam tsam coj qib siab nyob rau hauv txhia hwm tsav kuj tau mus koom rau kev cog ntoo txais tos hnub teeb tsa tsev kawm Mab Ham Vib Thaj Nyas Lais Heej Xaj tig los puv yeeg 30 xyoo, nrog rau hnub me nyuam yaus xam kum uas yog hnub tim 1 lub 6 hli, thiab hnub cog ntoo Heej Xaj tig los puv yeeg 46 xyoo. Koom txoos hli tau hais los no tau tsa sawv nyob rau hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2026 no nyob rau ntawm tsev kawm Mab Ham Vib Thaj Nyas Lais Heej Xaj, nrog rau tsoom xib fwb kws qhia ntawv tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv sawv daws tuaj koom ua ke. Nyob rau no yawg Des Xas Nub Laj, Xeem Duas Dej, thawj saib xyuas loj nyob rau ntawm tsev kawm Mos Xos los yog Mab Ham Vib Thaj Nyas Lais Heej Xaj tau hais tias, hais txog rau xyoob ntoo muaj txiaj ntsig tseem ceeb heev txog rau txoj kev ua neej nyob ntawm peb sawv daws txhua txhia leej, thiab xyoob ntoo yog ib yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb leej tib neeg los kuj yog li tej tsiaj nruab zoo nruab tsuag thiab txhua txhia yam uas muaj txoj sia nyob rau hauv lub qab ntiaj teb no. Yog li peb txhua txhia leej yuav tau koom siab koom ntsws rau kev cog ntoo thiab txuag pob hwj nrog tsuag xyoob ntoo kom nyob ntsuab xwb xiab nrog peb mus txhiab txhis lawm tom ntej. Thawj pwm tsav tos txais tuam siv xom Kaus Lim. Nyob rau hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2026 no, nyob rau ntawm koom xwm thawj pwm tsav yawg Xoom Xais Xim Phas Ndos, thawj pwm tsav kuj tau tos txais yawg Coos Yoos Xus, tuam siv tus muaj vaj huam txaus nyob rau ntawm teb chaws xom Kaus Lim txum rau hauv peb teb chaws Laus. Sij hawm li tau hais los no, yawg thawj pwm tsav kuj tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias zoo siab txais tos ntau nqi siab nyob rau kev tuaj ua lub luag hauj lwm tuam siv txum rau hauv peb teb chaws Laus. Tsis hais lub sij hawm twg los yeej yog muaj feem xyuam nthuav txav rau txoj kev sib fim sib raug zoo, kev koom tes yam zoo nkauj rhib los ntawm ob lub teb chaws los kuj yog li niam txiv zej tsoom ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws xom Kaus Lim suav hnub muaj kev ruaj khov thiab tawg paj txi txiv txim txoj kev sib raug zoo los ntawm phab kev sib hlub sib pab thiab kuj tseem los ntawm phab tuam siv. Tshaj ntawd lawm kuj tseem yog nqua hu tsoom tub nqis peev ntawm teb chaws xom Kaus Lim tuaj nqis peev rau hauv peb teb chaws Laus suav hnub coob zuj zus tuaj. Tshwj xeeb mas yog tuaj txhim kho rau phab hauj lwm lub zog hluav taws xob, phab hauj lwm kev ua qoob ua loo, phab hauj lwm kev ntoj ncig, mus nrog rau phab hauj lwm kam kev ua noj ua haus. Ib qho ntxiv kuj yog hais txog rau nab nyob npais txhawb tshoom kev nqis peev kev txhim kho nyob rau phwb tham khoom laj hauv peb teb chaws Laus, hais txog rau txoj kev sib txuas nyob rau hauv phaj phwb thiab xam kum. Pom tau hais tias txhua txhia ncua muaj txiaj ntsig tseem ceeb thiab ntau nqi siab txog rau txoj kev sib fim kev koom tes los ntawm ob lub teb chaws uas tau muaj kev sib hloov pauv kev mus ncig xyuas los ntawm teb chaws Kaus Lim thiab hauv peb teb chaws Laus nyob rau hauv lub qab 12 hlis xyoo 2025 los no. Ua ke ntawd kuj yog tsim txoj kev sib fim sib raug zoo los ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws xom Kaus Lim uas ua rau suav hnub muaj kev ruaj khov txhua fab zuj zus, koom tes txhawb tshoom kev ua lub luag hauj lwm phab kev sib fim sib raug zoo ntawm ob lub teb chaws nyob rau ncua sij hawm tshiab kom zoo tshaj qhov qub. Tag ntawd lawm yawg Coos Yoos Xus kuj tau phiaj yeeg lus ua tsaug txog rau kev txais tos yam sov siab so los ntawm thawj pwm tsav zaum no. Tshwj xeeb mas yog kuj tseem tau muab kev txhawb tshoom thiab muab kev tsim kev yooj yim txhua fab nyob rau hauv kev tuaj ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Laus zaum no. Tshwj xeeb mas yog phab hauj lwm tuam siv los mus rau lub luag hauj lwm dag zog uas yog dag zog laus ua rau tsoom neeg tau txais txoj kev ua hauj lwm ntau tuaj, thiab los mus rau phab hauj lwm tes noj lus xij kev txhim kho phwb tham khoom laj nrog rau lwm lwm yam uas pom tau hais tias muaj txiaj ntsig los rau hauv ob lub teb chaws. Cas Pas Xav npaj ua lub tsev kho mob Paj Xes International txhawm rau yuav los txhawb tshoom rau fab kev kho mob nkeeg kom tau txais txiaj ntsig zoo. Raws li xov xwm ntawm xeev Cas Pas Xav tau los qhia paub tias, koom txoos tso xis las lwm khoom kam ua tsev kho mob Paj Xes International tau tsa sawv nyob rau hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2026 nyob rau zos Xa Nab Mas tuam ceeb Pas Xes xeev Cas Pas Xav. Tuaj mus koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Vib Lais Laj Kham Foom, Kas Mab Kas Kus Kas Moos peev xwm nrab phav, tus ua lub luag hauj lwm txum nyob rau qhab nab les qham thib kas peev xwm nrab phav, muaj yawg A Lus Xais Xus Nab Laj, les qham qhab nab npaum li ham ngas phav xeev Cas Pas Xav, muaj yawg Xus Xab Vam Vib Lais Voos, thawj qhab nab kas mab kas pov tswj xeev Cas Pas Xav, nrog rau tus sawv cev hauv hwm tsav kho mob nkeeg thiab cov muaj feem xyuam tuaj mus koom. Nyob rau lub koom txoos saum no yawg Phais Thum Phab Thum Thoom, thawj pawg npaum li xav Cas Pas Kham tau los qhia paub tias khoob kas ua tsev kho mob Pas Xes International lub no yog ua mus raws li kev sib cog lus los yog khais npoo av tsab lej thib 2546 thab Pos Kos Xom Co Xom nqis hnub tim 15 lub 9 hlis xyoo 2025, mus raws li ntawv ceeb toom ntawm feem kho mob nkeeg tsab lej thib 076 thab Xom Tho Qhom Co Xom nqis hnub tim 12 lub 11 hlis xyoo 2025, tau muaj kev pom zoo txhawb nqa kev nqis peev rau kev saib xyuas lub dag zog rau niam txiv pej xeem, yog ib qho los nthuav txav kab ke nab nyob npais ntawm phav phiaj xwm txhim kho xej thab kis sim neej ntawm xeev thiab tuam ceeb Pas Xes, tam sim no mus txog rau xyoo 2030 kom tiav, thiab yuav coj txiaj ntsig los rau niam txiv pej xeem ua mus raws li kab ke coj qhia ntawm phav tau hais tseg tias lav thiab niam txiv pej xeem yuav tau sib cog txhawb tshoom lossis yog faib tej kev txhim kho xej thab kis sim neej ntawm xeev tuam ceeb nyob rau cheeb tsam kev tu saib xyuas lub dag zog rau niam txiv pej xeem hauv xeev thiab nyob rau cheeb tsam. Yog li npaum li xav thiaj li muaj phiaj xwm yuav los nqis peev ua lub tsev kho mob no kom tau maj tab tham rau hauv xam kus, txhawm yuav los npaum li kas rau hauv xeev thiab cov xeev uas nyob rau ib puag ncig tau tuaj kho mob. Yawg Phais Thum Pab Thum Thoom tau qhia ntxiv tias lub tsev kho mob no muaj npoo av tag nrho yog 2700 tawm tas mev. Lub tsev no muaj tag nrho yog plaub tshooj uas yog yuav siv phab laj ngas nyiam huv txhawm rau yuav los pov puag rau tej txheej xwm puav vij, thiab xam tag nrho tej npoo av nyob rau ib puag ncig hauv lub tsev no muaj tag nrho yog 6500 tas mev. Muaj chav xuv xwm yog ib chav, plaub lub txaj pw, muaj chaw so rau tsoom neeg mob tag nrho yog 15 chav, xam tag nrho yog 30 lub txaj, muaj chav phais yog ib chav, muaj chav xuv xwm yog ob chav, uas yog kev nqis peev los ntawm npaum li xav Cas Pas Kham 100 feem pua. Kav tseg tias lub tsev no yuav tuaj yeem ua kom tiav nyob rau rau lub hlis nrog rau tej cuab yeej kev kho mob nkeeg, thiab kav tseg tias lub tsev no yuav tau qhib siv nyob rau lub qab xyoo xyoo 2026 no. Nqua hu thoob hauv sim neej ntxiv kev pov puag thiab txhim kho me nyuam yaus kom ua tus xwm thoj nyob rau yav tom ntej. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, qhab nab kas mas thib kas heej xaj txhawm rau kev vam meej ntawm poj niam thiab me nyuam yaus tau tsa phib thi nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus ntiaj teb uas yog hnub tim 1 lub 6 hlis xyoo 1925 txog rau hnub tim 1 lub 6 hlis xyoo 2026, yog puv yeej 101 xyoos. Nyob rau hnub tim 1 lub 6 hlis xyoo 2026 no nyob xum kev koom tes xam kus thiab kawm ua hum lossis ICTC hauv tuam ceeb Vias Cas, tuaj koom ntawm yawg Thoo Xa Li Mas Noj Mej, lwm thab pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav kev kawm ntaub ntawv thiab kis las, ke yog thawj kas mas thib kas txhawm rau kev vam meej ntawm poj niam thiab me nyuam yaus, Phaub A Lis Voos Noj Npus Tham, thawj qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab xab hab phas poj niam laus, lwm thawj kas mas thib kas heej xaj txhawm rau kev vam meej ntawm poj niam thiab me nyuam yaus, tus txum hauj lwm nrog rau tsoom lwm pwm tsav, tus sawv cev tuam siv, oo kas teeb tsa xam kus, khub koom txhim kho, xib fwb kws qhia thiab tub kawm tuaj nrog koom. Nyob rau hauv phib thi cov tuaj koom kuj tau saib tsab ntawv foom lus zoo rau cov me nyuam yaus laus txhua haiv neeg ntawm yawg thawj pwm tsav teb chaws Laus. Nyob rau zim txwv hnub me nyuam yaus ntiaj teb uas yog hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2026. Seem ntawd lawm, niam Phaub A Lis Voos Noj Npus Tham kuj tau muab lus pom uas qhia rau pom txog keeb kwm kev mus los ntawm hnub me nyuam yaus ntiaj teb uas pib los ntawm kev txais yuav thab leem kas xu niaj, hais txog xib thib me nyuam yaus nyob rau xyoo 1924 thiab kev teev muab hnub tim 1 lub 6 hli ua hnub me nyuam yaus ntiaj teb ya ua thaj kas. Suav tab txij xyoo 1925, nyob li teb chaws Laus hnub tseem ceeb no yog tau txais kev teeb tsa nqaum paj nqaum nruas los tab txij xab maim toj xub daws tso teb chaws. Me nyuam yaus laus tau txais kev mob siab rau los ntawm tsoom fwv hauv kam txhawb nqa kev muaj lub neej txoj sia uas zoo, tau txais kev pov puag txhim kho, thiab muab sij hawm rau me nyuam yaus tau muaj feem koom rau kev sib cog tawm lus pom yam ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus ntiaj teb nyob rau txhua txhia lub xyoo yog mus nrog nraim rau hnub cog ntoo heej xaj uas me nyuam yaus zoo tam nkaus li tus cag loj hauv teb chaws, yuav tsum tau muaj kev txuag pov hwm tu saib xyuas thiab txhim kho kom loj hlob tuaj yam muaj khuv nab phaj zoo ib yam nkaus li tsob ntoo uas yuav tsum tau tu saib xyuas kom loj hlob ntxoov tuaj nyob rau yav pem suab. Qhov no kuj yog txhawm rau cog dej siab kev xav rau kev txuag pov hwm txheej xwm puav vij thaum chiv thawj thiab tsim npoj ntws thooj siab koom ntsws ntawm txhua feem xyuam nyob thoob hauv sim neej, txhawm rau coj puag lub teb chaws nce mus rau lub teb chaws muaj kev txhim kho hom ntev dhawv. Me nyuam yaus kuj zoo ib yam nkaus li tej noob qoob noob loo uas muab tseb thiab cog rau hauv av lawm, yuav tsum tau ywg dej ywg chiv tu kom loj hlob tuaj. Txhawm rau nthuav txav ua xab phab nyas koos uas zoo nkauj muaj khuv nab phaj ib yam nkaus li me nyuam yaus los yuav tsum tau txais kev tu saib xyuas yam sov siab so, muaj lub dag zog zoo, muaj noj muaj haus, muaj kev kawm ntaub kawm ntawv thiab pov puag me nyuam yaus txhua txhia fab. Txhawm rau ua xab phab nyas koos neeg uas muaj khuv nab phaj lossis muaj txiaj ntsig zoo, ua tus xwb thoj thiab ua lub zog loj tseem ceeb hauv kev txhim kho, kev txiav txim xav tas kam ntawm teb chaws nyob rau yav pem suab. Ua ke no yawg kuj tseem tau nqua hu rau txhua feem xyuam kom yuav tsum sib cog txhawb tshoom kev saib xyuas hauv kam txhawb nqa thiab hauv kev tu saib xyuas pov puag txhim kho me nyuam yaus laus txhua haiv neeg yam txhua fab. Txhawm rau txhim kho kom me nyuam yaus loj hlob tuaj yam tawv qhawv, muaj lub neej zoo, muaj dag zog khov kho, ua lub zog loj tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws, coj puag lub teb chaws kom tau txais kev txhim kho tuaj yam tsis tseg. Nco txog hnub lawb tshem luam yeeb heej xaj thiab luam yeeb qab ntuj txum nyob rau xyoo 2026, hwm tsav kho mob nkeeg tau teeb tsa kev cab kam nco txog hnub txiav luam yeeb heej xaj thiab hnub txiav luam yeeb qab ntuj txum nyob rau xyoo 2026 nyob rau Kham Khuam lossis zaj ntsiab lus tias qhib kom laj nyub ntawm ub xab hab kam kev lag luam luam yeeb rau kev qhuab qhia rau tsoom me nyuam yaus tub ntxhais hluas txog rau kev pov puag ntawm tshuaj muaj yees tau tsa sawv nyob rau hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2026 tag los no nyob rau tsev kho mob Maj Hau Xus tuaj koom muaj phauj Kham Npais Kham Thij Nyaj pwm tsav hauv hwm tsav kho mob nkeeg, muaj yawg Maim Foom Maim Xais thawj saib xyuas tsev kawm Maj Has Vib Thaj Nyas Lais Heej Xaj, phauj Phon Pab Xwm, Xais Mus Khun thawj pawg ua kev nyiam huv thiab txhawb nqa lub dag zog nrog rau cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no phauj Npais Kham Kham Thij Nyab tau los qhia paub tias hnub txiav luam yeeb heej xaj thiab hnub txiav luam yeeb qab ntuj yog tau muab hnub tim 31 lub 5 hlis los ua hnub txiav luam yeeb heej xaj. Luam yeeb kuj yog ib yam phaj lib tab phas tshwj xeeb uas raug mus raws li kev cai lij choj, ua rau ib feem ntawm tus haus luam yeeb ua rau phib kas thiab tag lub neej txoj sia ua ntej hnub nyoog. Nyob rau txhua xyoo muaj tus tas lub neej txoj sia los ntawm kev haus luam yeeb yog 8 lab tawm leej, thiab neeg laus tau tas lub neej txoj sia los ntawm kev haus luam yeeb yog 6700 tawm leej, lossis yog 18 leej tas lub neej txoj sia nyob rau ib hnub, npaum li 15 feem pua ntawm kev tas lub neej txoj sia nyob rau hauv teb chaws Laus. Kev tas lub neej txoj sia no tuaj yeem pab tau, tab sis yuav yog tuav tswj tau tej luam yeeb no yam muaj pab xis tib phaj. Los txog rau niaj hnub tam sim no tus ua luam yeeb tau siv tej cuab yeej thas xab maim los nyiag zais yam tsis ntshai, sib cog nyiag tej luam yeeb tshiab tuaj xws li luam yeeb hluav taws xob, phaj lib tab phas nicotine, coj los sib tov muaj ntxhiab tsw qab ua rau tej me nyuam yaus tub ntxhais hluas nyiam, tsis paub tias yuav muaj kev puas tsuaj rau lub dag zog. Tej yam zoo li no kuj yog los ntawm lub tswv yim ntawm tus ua luam yeeb, yog yuav los rub kom tau tej me nyuam yaus tub ntxhais hluas nyob rau ncua sij hawm xav sim, xav paub, xav kawm, yog li thiaj li ua rau kev haus luam yeeb suav hnub coob tuaj, Oo kas ua kev nyiam huv ntiaj teb thiaj li tau muaj kham khuam lossis yog zaj lus lawb tshem luam yeeb xyoo 2026 no tias, nthuav qhia txog rau tej kaus laj nyub ntawm npaum li xav luam yeeb thiab npaum li xav nicotine uas tau muaj kev nthuav qhia txog rau tej phaj lib tab phas yam tshiab txhawm rau yuav los rub tsoom me nyuam yaus thiab tub ntxhais hluas kom mus quav cov tshuaj muaj yees. Hwm tsav kho mob nkeeg tau sawv cev rau tsoom fwv tau muaj kev teeb tsa mab tab kas kev tuav tswj yam ruaj khov xws li kev txwv txiav kev haus luam yeeb nyob rau teb chaws ua si, muab kev qhia paub txog rau ntawm tej yam tsis zoo los ntawm luam yeeb, kev nce se rau kom npaum li xav luam yeeb suav hnub nce nqi tuaj, xam tag nrho tej kev pov puag tej nab nyub npais ntawm kev kho mob nkeeg los ntawm kev sib tw ntawm ub xab kam luam yeeb, txwv txiav kev muag luam yeeb rau tsoom me nyuam yaus thiab tub ntxhais hluas uas hnub nyoog tseem tsis tau txog, txwv txiav tsis pub muag luam yeeb nyob rau txhua txhia cheeb tsam kev kawm ntaub ntawv, txhawm rau yuav los pov puag tsoom me nyuam yaus thiab tub ntxhais hluas los ntawm kev pib haus luam yeeb, thiab thov nqua hu rau txhua feem xyuam nyob rau hauv sim neej yuav tsum tau sib cog koom siab teeb tsa mus raws li kev cai lij choj thiab lab npiaj kom tawv qhawv, txhawm yuav los pov puag rau kev quav yeeb quav tshuaj kom suav hnub tsawg tuaj. Khoob kas kho txoj kev lej 13 yav qab teb txij kis lus mev 21 mus txog rau kis lus mev 71 pib pua yas roj hmab lawm. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias ua raws kev tshawb xwm ntawm yawg Kham Xeem Xim Voos Xais, thawj khoob kas txum phaj xab nam, khoob kas kho txoj kev tsheb lej 13 yav qab teb thaum hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2026 no hais tias, lub khoob kas kho txoj kev tsheb lej 13 yav qab teb suav tab txij kis lus mev 21 moos Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas mus txog rau kis lus mev 71 moos Thaj Phab Npaj, xeev Npaus Lis Kham Xais. Raws li kev tau cog lus yuav ua kom tiav nyob rau hauv peb lub xyoos, txij xyoo 2025 txog xyoo 2027, tab sis los txog rau niaj hnub tam sim no, khoob kas kuj ua tau zoo lawm vim los ntawm npaus lis xav tau muaj dag zog txaus, tsis hais yuav yog cuab yeej thas xab maim, cuab yeej tsheb, vas xab dub ua lossis tej cuab yeej ua kev muaj khun nab phaj, thiab cov ua hauj lwm vib xas kas uas muaj pab xus kas ntau tshaj 30 xyoos, uas yog muaj vib xas kas tuaj ntawm teb chaws India, Nepal, Canada thiab lwm lwm lub teb chaws sab nraud tuaj nrog koom teeb tsa leg ua, txhawm rau kom tiav raws li phiaj xwm ua ntej xyoo tshiab laus 2027. Hais txog qhov uas kawg nkaus nyob rau niaj hnub tam sim no, yog khoob kas tab tom mob siab rau pua yas lossis pua roj hmab, los yog asphalt ua ntej ntuj nqis nag, uas yog pib txij kis lus mev 21 mus rau kis lus mev 26, uas thov kom sawv daws txhua txhia leej mus los yuav tsum maj mam mus thiab ua zoo saib raws li paib tau qhia, thiab xam nyas tau teev tseg pib teeb tsa leg ua txij xyoo 2025. Khoob kas yuav mob siab rau ua kom tiav ua ntej phiaj xwm ib xyoos xws li ua kom tiav ua ntej xyoo tshiab laus 2027. Khoob kas kuj yuav tsim kho lossis ua nyob rau ncua sij hawm peb lub xyoos. Tom qab ntawd muaj kev has pab kas lossis lav ntxhias xya lub xyoos. Nyob rau ncua sij hawm xya lub xyoo ntawd yog hais tias kev puas lossis muaj qhov puas tsuaj li cas yuav tsum tau txais kev saib xyuas los ntawm tus hav maum lossis pob ua lav vib xas hab kiv tsim kho kev lej yim. Xa cov neeg Suav uas ua txhaum kev cai lij choj rov qab. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias pawg tub ceev xwm tuav tswj neeg txawv teb chaws, pawg tub ceev xwm tshuaj xyuas neeg nkag tawm nroog, pawg tub ceev xwm tuav tswj kev ntoj ncig, pawg loj xam tib npas hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, thiab pawg tswj hwm tub ceev xwm tuam ceeb Vias Cas tau xa cov neeg Suav uas ua txhaum kev cai lij choj muaj tag nrho 189 leeg, poj niam peb leeg mus rau thaj kas Suav lossis nom tswv Suav, uas phib thi hais los tau tsa sawv rau hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2026 no, tom qab raug tub ceev xwm Laus txhom tau nyob rau zim txwv uas rhuav tshem pab pawg neeg dag noj dag haus saum huab cua. Uas cov ua txhaum hais los yog raug qhov ham lossis kev ua txhaum los ntawm kam tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv lab npov thau lab khoom, tsis nkag tawm raws daj li nom tswv tau teev tseg, ua hauj lwm tsis raug paub maim, uas yog ua lag luam thiab khwv noj khwv haus tsis tau txais kev tso cai. nrog rau muaj tus yam ntxwv khiav nkaum nyob rau hauv teb chaws Laus. Raws li kev tshaj xwm ntawm tub ceev xwm, cov neeg Suav 189 leeg yog raug sau npe thiab xa tuaj ntawm plaub feem xyuam xws li pawg tub ceev xwm tuav tswj neeg txawv teb chaws khuav tau 47 leej poj niam ib leeg, pawg tub ceev xwm tshuab xyuas neeg nkag tawm nroog khuav tau 31 leeg, pawg tub ceev xwm tuav tswj kev ntoj ncig khuav tau yog 22 leeg poj niam ib leeg, pawg tswj hwm tub ceev xwm tuam ceeb Vias Cas khuav tau 89 leeg poj niam ib leeg. Seem no lawm kuj tseem khuav tau cuab yeej tim khawv ib co ntxiv xws li computer txawb ntawm rooj thiab xov tooj ntawm tes. Nyob rau phib thi cob txais cov neeg ua txhaum zaum no, sawv cev tog laus sau npe cob yog yawg Phan Ej Xim Las Xais Xim Lib Voos, lwm thawj pawg tub ceev xwm tuav tswj neeg txawv teb chaws, thiab tog Suav sawv cev sau npe txais yog yawg Xoo Vim Phwv, lwm thawj feem hauj lwm xwb xuam xob xuam pawg tswj hwm tub ceev xwm xeev Xwm Xuam teb chaws Suav, muaj qhab nab ob tog tuaj nrog koom. Kev cob cov neeg ua txhaum zaum no yog lej raws li kev cai lij choj hais txog kev nkag tawm nroog thiab tuav tswj neeg txawv teb chaws nyob rau hauv teb chaws Laus. Qhov tau loo hais txog kev sib koom tes tsim tsa xum sib koom tes hauj lwm tub ceev xwm Laus Suav, ib yam li hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb Laus Suav. Kam leg ua maj tab kas zaum no yog phiaj yeeg pom txog kev tawv qhawv ntawm tub ceev xwm teb chaws Laus hauv kam txwv txiav thiab tiv thaiv kev kub ntxhov hla teb chaws, tshwj xeeb mas yog pab pawg neeg mis xam xij uas siv lab npau tho lab khoom hauv kev ntxias dag, xam mus txog rau kev tshuab xyuas neeg txawv teb chaws tuaj so thiab ua hauj lwm hom txhaum kev cai lij choj yam tu nrho. Nrov li no xwb tau lawm pom npawg. Li no Vaj Npawg thiaj tsim nyog lo lus hais tias siab tawv tsis ntshai khiav ceev li hos. Tias hnub no wb yuav mus sim raj cua tsheb qhov twg na has? Qhov twg los tau na npawg, qhia los. Mus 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 mus. Thov neb thiab lauj tij laug, xav txog niam thiab txiv nkawd mas, yog mus ua tsheb nrau lwm tus los yog ntog tsheb tuag lawm ne yuav ua cas? Tsuv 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 tsuv, txhob los hais, me nyuam yaus tsis paub quav tsi, txav deb deb, mus mus npawg mus. Lo lus tias siab tawv txhob siv raws kev tsheb, yuav ua rau muaj kev phom sij rau yus tus kheej thiab lwm leej lwm tus tau. Vim muaj kev txhawj xeeb los ntawm qhab nab kas mab kas heeb xaj fab kev tso siab raws kev luam. Tsoom mloog mas thiab tshua sawv daws, li nej sawv daws tau mloog tag los mus no kuj yog xov xwm nyob rau hauv teb chaws. Yog li los txog no sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua hais xov xwm tau tag dhau mus lawm. Yog li ntawd cov los nyeem xov xwm nyob rau hnub no tsuas hais los tso tseg txij li no xwb. Foom lus zoo rau tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, txog sij hawm peb mam rov los sib ntsib dua.